oras, labot ka pampana. Chuta na naman kay katamong Tegalugan, kaya kay Eris Pabalan, kaya ning munisipyo ng San Fernando kanini. Eris? Maya po oras po kung maya po oras po, labot sa Kapangan, maya po oras po ka rin sa Sablang Manalbert. Ako po pala Eris Pabalan, matubok pong San Fernando, Pampanga, manok nangan po ka rin, Pasibayo. Meron ko pong talaga po obra na ng syudad, San Fernando po, kaya pong munisipyo. Inigawan tamo ini kadinalan at anam ni kareng kaya katamong Tegalugan video na pagbisantane ing mumunan dili apakan ing mas manuyo ng Kapampangan Daramusakan o Daralpakan. okay ing katukina pupuna ing mas manuyo ng Kapampangan Mamatu. ing katukina nito Magalaga, kaya Tegalugan niya yung Magalaga, yung mas manuyo ng Kapampangan. Mas manay niya po Manyese. Yes eh. Yung tupinan nito, mag-asawa. Yung mag-asawa, din na kaya kasi kanito, ikikurit ang mag-asawa. Opo. So, Tagalog ito, yung mas manuyo ng Kapampangan. Yung mas manay po Miyasawa. Biyasawa ya mo. Ining tutuki, makapiyo nung Tegalugan nyo, nung gagamitan dyan ng Kapampangan, dapat parang ka na ako, yung malilim Tegalugan yun, mas manayon ng Kapampangan. Mas manayon niya po masalilong. Salilong. Yung Tawli, tularan, o kaya Pamarisan po na. Pamarisan eh. So, lang Tegalugan niya. inisipan kong mas manayon ng Kapampangan. Mas manayon niya po Pakyapusan. Pusan dito na mo. Takala salamat ka rin kay kayong pamanalbe. Sana po kay Batcheng nalbe ng katamong video. Itaki yan share ya bang kanita mas dakal na rin manakit, mas dakal na rin makapanalbe panay kong sasabihan din kay katamong anak, din kay katamong apo. Tala sana panagalugan Kapampangan tala. Yung Kapampangan tamo, di pa nga Pampangan tamo. Pasuswan tala pasibayo rin kay katamong anak, kay katamong amanong siswan. Salamat tamo di tamo nga. Ako, sabi dapin po, ating pong sabihan na potang gilutan may kaya kang mamano, sabi rin po, gilutan mo niya naman itong buong pangatao mo, yung Kapampangan po. Apo, magisabi ko po, Maya, masalese ka rin kaya katamong Sablang Kapampangan na sana i-practice, gamitan niya po yung kaya katamong mamano, ban manatili kaya katamong ini. Karing anak, magsabihan na Kapampangan, karing mall po, magsalita tamong Kapampangan, nung Kapampangan yung tamo. Bang kanita, ken putupi po, mapanatili nili at gamitan din pa rin kaya katamong anak. Kaya tamo po paboren, sana na datanginan do, puto, abilang tano po ken taliri tamo, itong mga Kapampangan. Kaya tamo paboren ita. Pasibayo po, shoutout po, king kakong palsinta na Ian Mary David, kaluguran da ka. Sige, salamat po Pasibayo. Salamat po.